Pars quinta decima Vulgate Clementinae. Haec transcriptio a Societate LibriVox facta, bono publico usui est. Caput duodevigesimum. Dixitque Dominus ad Aaron, tu et filii tui, et domus patris tui tecum, portabitis iniquitatem sanctuarii, et tu et filii tui simul, sustinebitis peccata sacerdotii vestri. Sed et fratres tuos de tribu Levi, et sceptrum patris tui sume tecum, prestoque sint, et ministrent tibi. Tu autem et filii tui ministrabitis in tabernaculo testimonii. Excubabuntque Levite ad precepta tua, et ad cuncta opera tabernaculi. Ita dum taxat ut ad vasa sanctuari, et ad altare non accedant, ne et illi moriantur, et vos pereati simul. Sint autem tecum, et excubent in custodiis tabernaculi, et in omnibus ceremoniis eius, alienigena non miscebitur vobis. Excubate in custodia sanctuarii, et in ministerio altaris, ne oriatur indignatio super filios Israel. Ego dedi vobis fratres vestros levitas de medio filiorum Israel, et tradidi donum domino, ut serviant in ministeriis tabernaculi eius. Tu autem et filii tui custodite sacerdotium vestrum, et omnia quae ad occultum altaris pertinent, et intra velum sunt, per sacerdotes administrabuntur. Si quis externus accesserit, occidetur. Locutusque est Dominus ad Aaron, ecce dedii tibi custodiam primitiarum mearum, omnia quae sanctificantur a filiis Israel, tradidi tibi et filiis tuis pro officio sacerdotali legitima sempiterna. Haec ergo accipias de his quae sanctificantur et oblata sunt domino. Omnis oblatio et sacrificium et quidquid pro peccato atque delicto redditur mihi et cedit in sancta sanctorum tu merit et filiorum tuorum. In sanctuario comedes illud, mare stantum edent ex eo, quia consecratum est tibi. Primitia autem quas voverint ed obtulerint filii Israel, tibi dedi, et filiis tuis, ac filiabus tuis, iure perpetuo, qui mundus est in domo tua vescetur eis. Omnem medullam olei et vini ac frumenti quidquid offerunt primitiarum domino tibi dedi. Universa frugum initia quas gignit humus et domino deportantur cedent in usus tuos, qui mundus est in domo tua vescetur eis. Omne quod ex voto rediderint filii Israel tu merit. Quidquid primum erumpit e vulva cunte carnis, quam offerunt domino, sive ex hominibus, sive de pecoribus fuerit, tui iuris erit. Ita dum taxat ut pro hominis primo genito pretium accipias, et omne animal quod in mundum est redimi facias, cuius redemptio erit post unum mensem siclis argenti quinque pondere sanctuarii, siclus viginti obolos habet. Primo genitum autem bovis, et ovis, et capre, non faces redimi, quia sanctificata sunt domino. Sanguinem tantum eorum fundes super altare, et adipes adolebis in suavissimum odorem domino. Carnes vero in usum tuum cedent, sicut pectusculum consecratum et armus dexter, tua erunt. Omnes primitia sanctuarii, quas offerunt filii Israel domino, tibi dedi,
et filiis ac filiabus tuis iure perpetuo. Pactum salis est sempiternum coram Domino, tibi ac filiis tuis. Dixitque Dominus ad Aaron, in terra eorum nihil possidebitis, nec habebitis partem inter eos. Ego parset hereditas tua in medio filiorum Israel. Filiis autem Levi dedi omnes decimas Israelis in possessionem pro ministerio quo serviunt mihi in tabernaculo federis, ut non accedant ultra filii Israel ad tabernaculum, nec committant peccatum mortiferum. Solis filiis Levi mihi in tabernaculo servientibus, et portantibus peccata populi. Legitimum sempiternum erit in generationibus vestris. Nihil aliud possidebunt, decimarum oblatione contenti, quas in usus eorum et necessaria separavi. Locutusque est Dominus ad Moisen dicens, precipe Levitis atque denuntia, cum acceperitis a filiis Israel decimas, quas dedi vobis primitias earum offerte Domino, id est decimam partem decime, ut reputetur vobis in oblationem primitivorum, tam de areis quam de torcularibus, et universis quorum accipitis primitias offerte Domino, et date Aaron sacerdoti. Omniaque offeretis ex decimis et in donaria Domini separabitis, optima et electa erunt. Dicesque ad eos, si preclara et meliora queque obtuleritis ex decimis, reputabitur vobis quasi de area et torculari dederitis primitias, et comedetis eas in omnibus locis vestris, tam vos quam familiae vestre, quia precium est pro ministerio, quo servitis in tabernaculo testimonii, et non peccabitis super hoc, egregia vobis et pinguia reservantes, ne polluatis oblationes filiorum Israel et moriamini. Caput unde vigesimum, locutusque est Dominus ad Moisen et Aaron dicens, ista est religio victime, quam constituit Dominus. Precipe filiis Israel, ut adducant a te vaccam rufam aetatis integre, in qua nulla sit macula, nec portaverit jugum. Tradetisque eam Eleazaro sacerdoti, qui eductam extra castra immolabit in conspectu omnium, et tingens digitum in sanguine eius, aspergit contra fores tabernaculi septem vicibus, comburetque eam cunctis videntibus, tam pelle et carnibus eius quam sanguine et fimo flamme traditis. Lignum quoque cedrinum et usopum coccunque bis tinctum sacerdos mittet in flammam, quae vaccam vorat. Et tunc demum lotis vestibus et corpore suo ingredietur in castra, cum maculatusque erit usque ad vesperum. Sed et ille qui combusserit eam lavabit vestimenta sua et corpus, et immundus erit usque ad vesperum. Colliget autem vir mundus cineres vacae, et effundet eos extra castra in loco purissimo, ut sint multitudini filiorum Israel in custodiam et in aquam aspersionis, quia pro peccato vacca combusta est. Cunque laverit qui vacae portaverit cineres vestimenta sua, immundus erit usque ad vesperum. Habebunt hoc filii Israel, et advene qui habitant inter eos, santum iure perpetuo. Qui tetigerit cadaver hominis et propter hoc septem diebus furit immundus, aspergetur ex ac aqua die tertio et septimo, et sic mundabitur. Si die tertio aspersus non furit,
septimo non poterit emundari. Omnis qui te tigerit humanae anime morticinum, et aspersus hac commistione non fuerit, polluit tabernaculum domini, et peribit ex Israel, quia aqua expiationis non est aspersus. Immundus erit, et manebit spurcitia eius super eum. Ista est lex hominis qui moritur in tabernaculo. Omnes qui ingrediuntur tentorium illius, et universa vasa quae ibi sunt, polluta erunt septem diebus. Vas quod non habuerit operculum, nec ligaturam de super, immundum erit. Si quis in agro tetigerit cadaver occisi hominis, aut per se mortui, sive os illius vel sepulcrum, immundus erit septem diebus. Tollenque de cineribus combustionis atque peccati, et mittent aquas vivas super eos in vas. In quibus cum homo mundus tinxerit hyssopum, asperget ex eo omne tentorium, et cunctam supellectilem, et homines huiusce modi contagione pollutos. Atque hoc modo mundus lustrabit in mundum tertio et septimo die. Expiatusque die septimo, lavabit et se et vestimenta sua, et in mundus erit usque ad vesperum. Si quis hoc ritu non fuerit expiatus, peribit anima illius de medio ecclesiae, quia sanctuarium domini polluit, et non est aqua lustrationis aspersus. Erit hoc preceptum legitimum sempiternum. Ipse quoque qui aspergit aquas, lavabit vestimenta sua. Omnis qui tetigerit aquas expiationis, immundus erit usque ad vesperum. Quidquid tetigerit immundus, immundum facet. Et anima quae horum quipiam tetigerit, immunda erit usque ad vesperum. Caput vigesimum. Venerunque filii Israel et omnis multitudo in desertum sin, mense primo, et mansit populus in Cades. Mortuaque est ibi Maria, et sepulta in eodem loco. Cunque indigerent aqua populus, convenerunt adversum Moisen et Aaron, et versi in seditionem digserunt, utinam peri semus inter fratres nostros coram domino. Cur eduxistis ecclesiam domini in solitudinem, ut et nos et nostra iumenta moriamur? Quare nos fecistis ascendere de Egypto, et aduxistis in locum istum pessimum, qui seri non potest, qui nec ficum gignit, nec vineas, nec malo granata, insuper et aquam non habet ad bibendum? Ingressusque Moses et Aaron, dimissa multitudine, tabernaculum federis, corruerunt proni in terram, clamaverunque ad Dominum, atque dixerunt. Domine Deus, audi clamorem huius populi, et aperi eis thesaurum tuum fontem aquae vive, ut satiati cesset murmuratio eorum. Et apparuit gloria Domini super eos. Locutusque est Dominus ad Moisen dicens, tolle virgam, et congrega populum, tu et Aaron, frater tuus, et loquimini ad petram coram eis, et illa dabit aquas. Cunque eduxeris aquam de petra, bibet omnis multitudo, et iumenta eius. Tulit igitur Moises virgam, quae erat in conspectu Domini, sicut preceperat ei. Congregata multitudine ante petram, dixitque eis, audite, rebelles et increduli, num de petra hac vobis aquam poterimus eicere? Cunque elevasset Moises manum, percutiens virga bis silicem, egresse sunt aquae largissime, ita ut populus biberet et iumenta. Dixitque Dominus ad Moisen et Aaron, quia non credidistis mihi,
ut sanctificaretis me coram filiis Israel, non introducetis hos populos in terram, quam dabo eis. Haec est aqua contradictionis, ubi iurgati sunt filii Israel contra Dominum, et sanctificatus est in eis. Misit in terrea nuntios Moses decades ad regem Edom, qui dicerent, hec mandat frater tuus Israel, nosti omnem laborem qui apprendit nos, quomodo descenderint patres nostris in Egyptum, et habitaverimus ibi multo tempore, plixerinque nos Egyptii, et patres nostros, et quomodo clamaverimus ad Dominum, et exaudierit nos, miseritque angelum, qui eduxerit nos de Egypto. Ecce in urbe cades, quae est in extremis finibus tuis positi, obsecramus ut nobis transire liciat per terram tuam, non ibimus per agros, nec per vineas, non bibemus aquas de puteis tuis, sed gradiemur via publica, nec ad destram, nec ad sinistram declinantes, donec transeamus terminos tuos. Cui respondit Edom, non transibis per me, alioquin armatus occurram tibi. Dixerunque filii Israel, per tritam gradiemur viam, et si biberimus aquas tuas, nos et pecora nostra, dabimus quod justum est. Nulla erit in pretio difficultas, tantum velociter transeamus. Attille respondit, non transibis. Statinque egressus est obvius, cum infinita multitudine et manu forti. Nec voluit acquiescere de precanti, ut concederent transitum per fines suos. Quam obrem divertit abeo Israel. Cunque castram ovissent decades, venerunt in montem Hor, qui est in finibus terre Edom, ubi locutus est Dominus ad Moisem. Pergat inquit Aaron ad populos suos, non enim intrabit terram, quam dedii filiis Israel, eo quod incredulus fuerit ori meo ad aquas contradictionis. Tolle Aaron et filium eius cum eo, et duces eos in montem Hor. Cunque nudaveris patrem veste sua, indues ea Eleazarum filium eius. Aaron colligetur et morietur ibi. Fecit Moses ut preceperat Dominus, et ascenderunt in montem Hor coram omni multitudine. Cunque Aaron spoliasset vestibus suis, induit eis Eleazarum filium eius. Illo mortuo in montis supercilio descendit cum Eleazaro. Omnis aute multitudo videns occubuisse Aaron, flevit super eo triginta diebus percuntas familias suas. Caput vigesimum primum. Quod cum audisset Cananeus rex Arad, qui habitabat ad meridiem, venisse scilicet Israel per exploratorum viam, pugnavit contra illum, et victor existens duxit ex eo predam. At Israel voto se domino obligans ait, si tradideris populum istum in manu mea de lebo urbes eius. Exaudivitque Dominus preces Israel, et traditit Cananeum, quem ille interfecit subversis urbibus eius, et vocavit nomen loci illius Horm, id est anathema. Profecti sunt autem et de monte Hor, per viam quae ducit ad mare Rubrum, ut circumirent terram Edom, et taedere cepit populum itineris ac laboris. Locutusque contra Deum et Moisem ait, cur eduxisti nos de Egypto, ut moreremur in solitudine? De est panis, non sunt aquae, anima nostra iam nauseat super cibo isto levissimo.
quam obrem misit Dominus in populum ignitos serpentes, ad quorum plagas et mortes plurimorum venerunt ad Moisen, atque dixerunt, peccavimus, quia locuti sumus contra Dominum et te. Ora ut tollat a nobis serpentes, ora vitque Moises pro populo, et locutus est Dominus ad eum. Fac serpentem aeneum, et pone eum pro signo, qui percussus aspexerit eum vivet. Fecit ergo Moises serpentem aeneum, et posuit eum pro signo, quem cum percussi aspicerent sanabantur. Profectique filii Israel castra metati sunt in obot, unde egressi fixere tentoria in Jeabarim. In solitudine quae respicit Moab contra orientalem plagam, et inde moventes venerunt ad torrentem Zared, quem relinquentes castra metati sunt contra Arnon, quae est in deserto, et prominet in finibus Amorrei. Siquidem Arnon terminus est Moab, dividens Moabitas et Amoreos. Unde dicitur in libro bellorum Domini, sicut fecit in mari rubro, sic facet in torrentibus Arnon. Scopuli torrentium inclinati sunt, ut requiescerent in ar, et recumberent in finibus Moabitarum. Ex eo loco apparuit puteos, super quos locutus est Dominus ad Moisen. Congrega populum et dabo ei aquam. Tunc cecinit Israel carmen istud. Ascendat puteus, concinebant, puteus, quem foderunt principes, et paraverunt duces multitudinis, in datore legis, et in baculis suis, de solitudine matana, de matana in Nahaliel, de Nahaliel in Bamoth, de Bamoth vallis est in regione Moab, in vertice Phasga, quod respicit contra desertum. Misit autem Israel nuntios ad Seon regem Amoreorum, dicens, obsegro ut transire mihi liciat per terram tuam, non declinabimus in agros et vineas, non bibemus aquas ex puteis, via regia gradiemur, donec transeamus terminos tuos, qui concedere noluit ut transirent Israel per fines suos, quin potius exercitu congregato egressus est obviam in desertum, et venit in Iasa, pugnavitque contra eum, a quo percussus est in ore gladii, et possessa est terra eius ab Arnon usque Jeboc, et filios Ammon, quia forti praesidio tenebantur termini ammonitarum. Tulit ergo Israel omnes civitates eius, et habitavit in urbibus Amorei, in Hesebon scilicet, et viculis eius. Urbs Hesebon fuit Seon regis Amorei, qui pugnavit contra regem Moab, et tulit omnem terram, quae dicionis illius fuerat usque Arnon. Id circo dicitur in proverbio, venite in Hesebon, edificetur et construatur civitas Seon. Ignis egressus est de Hesebon, flamma de oppido Seon, et devoravitar Moabitarum, et habitatores excelsorum Arnon. Vae tibi Moab, peristi popule Camos, dedit filios eius in fugam, et filias in captivitatem regi Amoreorum Seon. Iugum ipsorum disperit ad Hesebon usque Dibon, lassi pervenerunt in Nofe et usque Medaba, habitavit itaque Israel in terra Amorei. Misitque Moises, qui explorarent Jazer, cuius ceperunt viculos et possederunt habitatores. Verteruntque se et ascenderunt per viam Basan, et occurrit eis Og, rex Basan, cum omni populo suo,
pugnaturus in edrei, dixitque Dominus ad Moisem, ne etime ad eum, quia in manu tua tradidi illum, et omnem populum ac terra meius, faciesque illi sicut fecisti Seon, regi Amoreorum habitatori Esebon, percus erunt igitur et hunc cum filii suis, universumque populum eius usque ad internecionem, et possederunt terram illius. Caput vigesimum secundum. Profectique castrametati sunt in campestribus Moab, ubi trans Iordanem Jericho sita est. Videns autem Balak, filius Sephor, omnia quae fecerat Israel Amoreo, et quod pertimuissent eum Moabite, et impetum eius ferre non possent, dixit ad maiores natu Madian. Ita delebit hic populus omnes, qui in nostris finibus commorantur, quomodo solet bos herbas usque ad radices carpere. Ipse erat eo tempore rex in Moab. Misit ergo nuntios ad Balaam filium Beor, Ariolum, qui habitabat super flumen terre filiorum Ammon, ut vocarent eum et dicerent. Ecce, egressus est populus ex Egypto, qui operuit superficiem terre, sedens contra me. Veni igitur et maledic populo huic, quia fortior me est. Si quomodo possim percutere et eicere eum de terra mea. Novi enim quod benedictus sit cui benedixeris, et maledictus in quem maledicta congesseris. Per rexerunque seniores Moab, et maiores natu Madian, habentes divinationis pretium in manibus. Cunque venissent ad Balaam, et narrassent ei omnia verba Balak, ille respondit, manete hic nocte, et respondebo quidquid mihi digserit Dominus. Manentibus illis apud Balaam, venit Deus et aita Deum, quid sibi volunt homines isti apud te? Respondit, Balak filius Sephor rex Moabitarum misit ad me, dicens, ecce populus qui egressus est de Egypto operuit superficiem terre. Veni et maledic ei, si quomodo possim pugnans abigere eum. Dixitque Deus ad Balaam, noli ire cum eis, neque maledicas populo, quia benedictus est, qui mane consurgens dixit ad principes. Ite in terram vestram, quia prohibuit me Dominus venire vobiscum. Reversi principes dixerunt ad Balak, noluit Balaam venire nobiscum. Rursum ille multo plures et nobiliores quam ante miserat misit. Qui cum venissent ad Balaam dixerunt, sic dicit Balak filius Sephor, ne cunteris venire ad me, parato sum honorare te et quidquid volueris dabo tibi. Veni et maledic populo isti. Respondit Balaam, si dederit mihi Balak plenam domum suam argenti et auri, non potero immutare verbum domini dei mei, ut vel plus vel minus loquar. Obsegro ut hic maneatis etiam hac nocte, et scire queam quid mihi rursum respondet Dominus. Venit ergo Deus ad Balaam nocte, et aetei, si vocare te venerunt homines isti, surge, et vade cum eis. Ita dum taxat ut quod tipi precepero facias. Surrexit Balaam mane, et strata asina sua profectus est cum eis. Et iratus est Deus, stetitque angelus Domini in via contra Balaam, qui insidebat asine, et duos pueros habebat secum. Cernens asina angelum stantem in via, e vaginato gladio, avertit se de itinere, et ibat per agrum.
quamcum verberaret Balaam, et velet ad semitam reducere, stetit angelus in angustiis duarum maceriarum, quibus vine cingebantur, quem videns asina, iunxit se parieti, et attrivit sedentis pedem, at ille iterum verberabateam, et nihilominus angelus ad locum angustum transiens, ubi nec ad desteram, nec ad sinistram poterat deviare, obvius stetit. Cunque vidisset asina stantem angelum, concidit sub pedibus sedentis, qui iratus vehementius cedebat fuste latera eius, aperuitque dominus os asine, et locutas est, quid feci tibi, cur percutis me ecce iam tertio? Respondit Balaam, quia commeruisti et illusisti mihi, utinam haberem gladium, ut te percuterem. Dixit asina, nonne animal tuum sum, cui semper sedere consuevisti usque in presentem diem? Dic quid simile unquam fecerim tibi. At ille ait, nunquam, protinus aperuit dominus oculos Balaam, et vidit angelum stantem in via, e vaginato gladio, adoravitque eum pronus in terram. Cui angelus, cur inquit tertio verberas asinam tuam? Ego veni ut adversarer tibi, quia perversa est via tua, mihique contraria. Et nisi asina declinasset de via, dans locum resistenti, te occidissem, et illa viveret. Dixit Balaam, peccavi, nesciens quod tu stares contra me, et nunc si displicet tibi ut vadam revertar. Ait angelus, vade cum istis, et cave ne aliud quam precepero tibi loquaris. Ivit igitur cum principibus, quod cum audisset Balac, egressus est in occursum eius in oppido moabitarum, quod situm est in extremis finibus Arnon. Dixitque ad Balaam, misi nuntios ut vocarent te, cur non statim venisti ad me? An quia mercedem adventui tuo reddere nequeo? Cui ille respondit, ecce atsum, nunquid loqui potero aliud nisi quod Deus posuerit in ore meo? Per rexerunt ergo simul, et venerunt in urbem, hoe in extremis regni eius finibus erat. Cunque occidisset Balac boves et oves, misit ad Balaam, et principes qui cum eo erant, munera. Mane autem facto, duxit eum ad excelsa Baal, et intuitus est extremam partem populi. Caput vigesimum tertium. Dixitque Balaam ad Balac, edifica mihi hic septem aras, et para totidem vitulos, eius denque numeri arietes. Cunque fecisset iusta sermonem Balaam, imposuerunt simul vitulum et arietem super aram. Dixitque Balaam ad Balac, sta paulisper iusta holocaustum tuum, donec vadam, si forte occurrat mihi dominus, et quod cunque imperaverit loquar tibi. Cunque abiisset velociter, occurrit illi Deus, locutusque ad eum Balaam. Septem inquit aras erexi, et imposui vitulum et arietem de super. Dominus autem posuit verbum in ore eius et ait, revertere ad Balac et haec loqueris. Reversus invenit stantem Balac iusta holocaustum sum, et omnes principes moabitarum. Assumtaque parabola sua dixit. De aram adduxit me Balac rex moabitarum de montibus orientis. Veni inquit et maledic Iacob, propera et detestare Israel. Quomodo maledicam cui non maledixit Deus, qua ratione detester quem dominus non detestatur. De summis silicibus videbo eum,
et collibus considerabo illum, populus solus habitabit, et inter gentes non reputabitur, quis dinumerare possit pulverem Jacob, et nosse numerum stirpis Israel. Moriatur anima mea morte justorum, et fiant novissima mea horum similia. Dixitque Balacat Balaam, quidest hoc quod agis, ut maledicieres inimicis meis vocavi te, et tu e contrario benedicis eis. Cui ille respondit, num aliud possum loqui, nisi quod iusserit Dominus? Dixit ergo Balac, veni mecum in alterum locum, unde partem Israel videas, et totum videre non possis. Inde maledicito ei. Cunque duxisset eum in locum sublimen, super verticem montis fasga, edificavit Balaam septem aras, et impositis supra vitulo atque ariete, dixit ad Balac, sta hic justa holocaustum tuum, donec ego obvius pergam. Cui cum Dominus occurrisset, posuissetque verbum in ore eius ait, revertere ad Balac et hec loqueris ei. Reversus invenit eum stantem justa holocaustum suum, et principes moabitarum cum eo, ad quem Balac, quid inquit locutus est Dominus? At ille, assumta parabola sua, ait, sta Balac et ausculta, audi, filii Sefor, non est Deus quasi homo ut mentiatur, nec ut filius hominis ut mutetur, dixit ergo et non faciet, locutus est et non implebit, ad benedicendum adductus sum, benedictionem proibere non valeo. Non est idolum in Jacob, nec videtur simulacrum in Israel. Dominus Deus eius cum eo est, et clangor victoria regis in illo. Deus eduxit illum de Egypto, cuius fortitudo similis est rinocerotis. Non est augurium in Jacob, nec divinatio in Israel. Temporibus suis dicetur Jacob et Israeli, quid operatus sit Deus. Ecce populus ut leene consurget, et quasi leo erigetur. Non accubabit donec devoret predam, et occisorum sanguinem bibat. Dixitque Balac ad Balaam, nec maledicas ei, nec benedicas. Et ille ait, nonne dixi tibi quod quidquid mihi Deus imperaret hoc facerem? Et ait Balac ad eum, veni et ducam te ad alium locum, si forte placeat Deo ut inde maledicas eis. Cunque duxisset eum super verticem montis fogor, qui respicit solitudinem, dixit ei Balaam, edifica mihi hic septem aras, et para totidem vitulos, eius denque numeri arietes. Fecit Balac ut Balaam dixerat, imposuitque vitulos et arietes per singulas aras. Caput vigesimum quartum. Cum vidisset Balaam quod placeret Domino ut benediceret Israeli, ne quaquam abit utante perrexerat, ut augurium quereret, sed dirigens contra desertum vultum suum, et elevans oculos, vidit Israel intentoriis commorantem per tribus suas, et irruente in se spiritu Dei, assumta parabola ait, dixit Balaam filius Beor, dixit homo cuius obturatus est oculus, dixit auditor sermonum Dei, qui visionem omnipotentis intuitus est, qui cadit et sic aperiuntur oculi eius, quam pulcra tabernacula tua, Jacob, et tentoria tua, Israel, ut valles nemorose, ut horti justa fluvios irrigui, ut tabernacula quae fixit Dominus, quasi cedri prope aquas,
fluet aqua de situla eius, et semen illius erit in aquas multas. Tolletur propter agag rex eius, et auferetur regnum illius. Deus eduxit illum de Egypto, cuius fortitudo similis est rinocerotis. Devorabunt gentes hostes illius, ossaque eorum confringent, et perforabunt sagittis. Accubans dormivit ut leo, et quasi leene quam suscitare nullus audebit. Qui benedixerit tibi, erit et ipse benedictus, qui maledixerit in maledizione reputabitur. Iratusque Balac contra Balam complosis manibus ait, ad maledicendum inimicis meis vocavi te, quibus e contrario tertio benedixisti, revertere ad locum tuum, decreveram quidem magnifice honorare te, sed Dominus privavit te honore disposito. Respondit Balaam ad Balac, nonne nuntiis tuis, quos misisti ad me dixi, si dederit mici Balac plenam domum suam argenti et auri, non potero praeterire sermonem domini dei mei, ut vel boni quid vel mali proferam ex corde meo, sed quid dominus dixerit hoc loquar? Veruntamen pergens ad populum meum, dabo consilium, quid populus tuus populo huic faciat extremo tempore. Sumta igitur parabola, rursum ait. Dixit Balaam, filius Beor, dixit homo cuius obturatus est oculus, dixit auditor sermonum Dei, qui novit doctrinam altissimi, et visiones omnipotentis videt, qui cadens apertos habet oculos. Videbo eum, sed non modo, intuebor illum, sed non prope. Orietur stella ex Iacob, et consurget virga de Israel, et percutiet duces Moab, vastabitque omnes filios Set, et erit idumea possessio eius, hereditas seir cedet inimicis suis, Israel vero fortiter aget. De Iacob erit qui dominetur, et perdat reliquias civitatis. Cunque vidisset Amalek assumens parabolam ait, principium gentium Amalek, cuius extrema perdentur. Vidit quoque Cineum, et assumta parabola ait, robustum quidem est habitaculum tuum, sed si in petra posueris nidum tuum, et fueris electus de stirpe cin, quandiu poteris permanere? Assur enim capiet te, assumtaque parabola iterum locutus est. Heu, quis victurus est? Quando ista facet Deus? Venient in trieribus de Italia, superabunt Assyrios, vastabunque Hebreos, et ad extremum etiam ipsi peribunt. Surrexitque Balaam, et reversus est in locum sum. Balac quoque via qua venerat redit. Caput vigesimum quintum. Morabatur autem eo tempore Israel in Settim, et fornicatus est populus cum filiabus Moab, quae vocaverunt eos ad sacrificia sua. At illi comederunt, et adoraverunt Deos Earum. Initiatusque est Israel Beelphegor, et iratus Dominus ait ad Moisen. Tolle cunctos principes populi, et suspende eos contra solem impatibulis, ut avertatur furor meus ab Israel. Dixitque Moises ad judices Israel, occidat unus quisque proximos suos, qui initiati sunt Beelphegor, et ecce unus de filiis Israel intravit coram fratribus suis ad scortum madianitidem, vidente Moise et omni turba filiorum Israel, qui flebant ante fores tabernaculi.
Quod cum vidisset fines filius Eleazari filii Aaron sacerdotis, surrexit de medio multitudinis et arrepto pugione, ingressus est post virum Israelitem in lupanar et perfodit ambos simul, virum scilicet et mulierem in locis genitalibus. Cessavitque plaga a filiis Israel, et occisi sunt viginti quatuor milia hominum. Dixitque Dominus ad Moisem, fines filius Eleazari, filii Aaron sacerdotis, avertit iram meam a filiis Israel, quia zelo meo commotus est contra eos, ut non ipse delerem filios Israel in zelo meo. Id circo loquere ad eum, ecce do ei pacem federis mei, et erit tam ipsi quam semini eius pactum sacerdotii sempiternum, quia zelatus est pro Deo suo, et expiavit celus filiorum Israel. Erat aut nomen viri Israelite, qui occisus est cum Madianitide, Zambri, filius Salu, dux de cognatione et tribu Simeonis, porro mulier Madianitis, quae pariter interfecta est, vocabatur Cosbi, filia sur, principis nobilissimi Madianitarum. Locutusque est Dominus ad Moisem dicens, hostes vos sentiat Madianitae, et percutite eos, quia et ipsi hostiliter egerunt contra vos, et dece pere insidiis per idolum fogor, et Cosbi filiam ducis Madian sororem suam, quae percussas est in die plage pro sacrilegio fogor. Caput vigesimum sextum. Posquam noxiorum sanguis effusus est, dixit Dominus ad Moisem et Eleazarum filium Aaron sacerdotem, numerate omnem summam filiorum Israel a viginti annis et supra, per domos et cognationes suas, contos qui possunt ad bella procedere. Locuti sunt itaque Moises et Eleazar sacerdos in campestribus Moab super Iordanem contra Jericho, ad eos qui erant a viginti annis et supra, sicut Dominus imperaverat, quorum iste est numerus. Ruben primogenitus Israel, huius filius Henoch, a quo familia Enochitarum, et Fallu, a quo familia Falluitarum, et Esron, a quo familia Esronitarum, et Carmi, a quo familia Carmiitarum, he sunt familie de stirpe Ruben, quarum numerus inventus est quadraginta tria milia, et septingenti triginta. Filius Fallub, Eliab, huius filii Namuel, et Datan et Abiron, isti sunt Datan et Abiron principes populi, qui surrexerunt contra Moisem et Aaron in seditione core, quando adversus Dominum rebella averunt. Et aperiens terra os suum devoravit core, morientibus plurimis, quando combussit ignis 250 viros. Et factum est grande miraculum, ut core pereunte, filiis illius non perirent. Filii Simeon per cognationes suas, Namuel, ab hoc familia Namuelitarum, Yamin, ab hoc familia Yaminitarum, Yakin, ab hoc familia Yakinitarum, Zare, ab hoc familia Zareitarum, Saul, ab hoc familia Saluitarum, he sunt familia de stirpe Simeon, quarum omnis numerus fuit viginti 2200. Filii Gad per cognationes suas, Sephon, ab hoc familia Sephonitarum, Aggi, ab hoc familia Agitarum, Suni, ab hoc familia Sunitarum, Osni, ab hoc familia Osnitarum, Her, ab hoc familia Heritarum, Arod, ab hoc familia Aroditarum,
Ariel ab hoc familia Arielitarum, iste sunt familiae Gad, quarum omnis numerus fuit quadraginta millia quingenti, filii Iuda, Her et Onan, qui ambo mortui sunt in terra Canaan, fuerunque filii Iuda per cognationes suas, Sela a quo familia Seleitarum, Fares a quo familia Faresitarum, Zare a quo familia Zareitarum, Porro filii Fares, Hezron a quo familia Hezronitarum, et Hamul a quo familia Hamulitarum. Iste sunt familiae Iuda, quarum omnis numerus fuit septuaginta sex millia quingenti. Filii Issachar per cognationes suas, Tola a quo familia Tolaitarum, Fua a quo familia Fuaitarum, Iasub a quo familia Iasubitarum, Semran a quo familia Semranitarum, Hae sunt cognationes Issachar, quarum numerus fuit sexaginta quatuor millia trecenti. Filii Zabulon per cognationes suas, Sared a quo familia Sareditarum, Elon a quo familia Elonitarum, Ialel a quo familia Ialelitarum. Hae sunt cognationes Zabulon, quarum numerus fuit sexaginta millia quingenti. Filii Joseph per cognationes suas, Manasse et Ephraim, De Manasse ortus est Machir, a quo familia Machiritarum, Machir genuit Galaad, a quo familia Galaaditarum, Galaad habuit filios Jezer, a quo familia Jezeritarum, et Elec, a quo familia Helecitarum, et Asriel, a quo familia Asrielitarum, et Sechem, a quo familia Sechemitarum, et Semida, a quo familia Semidaitarum, et Efer, a quo familia Eferitarum, fuit autem Efer pater Salphaad, qui filios non habebat, sed tantum filias, quarum ista sunt nomina, Mala, et Noa, et Egla, et Melca, et Tersa. He sunt familia Manasse, et numerus earum quinquaginta duo millia septingenti. Filii autem Ephraim per cognationes suas fuerunt hi, Sutala, a quo familia Suthalaitarum, Becher, a quo familia Becheritarum, Teen, a quo familia Teenitarum, Porro filius Sutala fuit Eran, a quo familia Erenitarum, Hae sunt cognationes filiorum Ephraim, quarum numerus fuit triginta duo millia quingenti. Isti sunt filii Joseph per familias suas. Filii Benjamin in cognationibus suis, Bela a quo familia Beleitarum, Asbel a quo familia Asbelitarum, Airam a quo familia Airamitarum, Sufam a quo familia Sufamitarum, Hufam, a quo familia Hufamitarum, filii Bela, Heret et Noeman, de Heret familia Hereditarum, de Noeman familia Noemanitarum. Qui sunt filii Benjamin per cognationes suas, quorum numerus fuit quadraginta quinque millia sexcenti, filii Dan per cognationes suas, Suam a quo familia Suamitarum, Hae sunt cognationes Dan per familias suas. Omnes fuere Suamite, quorum numerus erat sexaginta quatuor millia quadringenti. Filii Aser per cognationes suas, Iemna a quo familia Iemnaitarum, Iesui a quo familia Iesuitarum, Brie a quo familia Brieitarum, filii Brie Heber a quo familia Eberitarum, et Melchiel a quo familia Melchielitarum. Nomen autem filie Aser fuit Sara, he cognationes filiorum Aser,
et numerus eorum quinquaginta tria millia quadringenti, filii Nephtali per cognationes suas, Jesiel, a quo familia Jesielitarum, Guni, a quo familia Gunitarum, Jeser, a quo familia Jeseritarum, Sellem, a quo familiam Sellemitarum, he sunt cognationes filiorum Nephtali per familias suas, quorum numerus quadraginta quinque millia quadringenti. Ista est summa filiorum Israel, qui recensiti sunt, sexcenta millia et mille septingenti triginta. Locutusque est Dominus ad Moisem, dicens, istis divideetur terra juxta numerum vocabulorum in possessiones suas. Pluribus maiorem partem dabis, et paucioribus minorem, singulis sicut nunc recensiti sunt, tradetur possessio, ita dum taxat ut sors terram tribus dividat et familiis. Quidquid sorte contigerit, hoc vel plures accipiant vel pauciores. Hic quoque est numerus filiorum Levi per familias suas. Gerson a quo familia Gersonitarum, Cat a quo familia Catitarum, Merari a quo familia Meraritarum, he sunt familia Levi, familia Lobni, familia Hebroni, familia Moholi, familia Musi, familia Core. At vero Cat genuit Amram, qui habuit uxorem Jochebed, filiam Levi, quae nata est ei in Egypto. Haec genuit Amram viro suo filios, Aaron et Moisen, et Mariam sororem eorum. De Aaron orti sunt Nadab et Abiu, et Eleazar et Itamar, quorum Nadab et Abiu mortui sunt, cum obtulissent ignem alienum coram Domino. Fuerunque omnes qui numerati sunt, viginti tria millia generis masculini ab uno mense et supra, quia non sunt recensiti inter filios Israel, nec eis cum ceteris data possessio est. Hic est numerus filiorum Israel, qui descripti sunt a Moise et Eleazaro sacerdote in campestribus Moab supra Iordanem contra Jericho, inter quos nullus fuit eorum qui ante numerati sunt a Moise et Aaron in deserto Sinei. Predixerat enim Dominus quod omnes morerentur in solitudine. Nullusque remansit ex eis nisi Caleb, filius Jefone, et Iosue, filius Nun. Finis partis quinte decime.